Ndwamba ũkethya mashabiki. Mashabiki nĩmakethya onthe Kĩvũlũ Cell, Kamba onthe Kenya na ndunia. Ala masapotia mbandi ĩno ya Nzou. Kabisa. Ĩĩ. Originally, Kaiti Boys, Kaiti Stars, kana nĩ mbandi, kwa officially masyĩtwa ma mbandi? Masyĩtwa ma mbandi yĩtawa Kaiti Boys Band. Kaiti Boys Band. Yeah. Na yu, kwa ya kĩtembwa mbasi, kana? Ĩĩ, twambĩaa kwavingwa imetho. Ii nzou nĩ mbĩu. Ĩĩ, nĩ mbĩu. Ovai. Metawa Kaiti. Ĩĩ, ya kĩtembwa mbasi. Mwene nzou. Mũnyambũ tũsaũnĩ. Siwa ii nzou. Nũsiwe. Ĩĩ. Yu nĩ ĩvinda ya nzou. Ĩĩ. Nĩsĩ mashabiki maiko. No, ĩĩ, tũsiwe nzou. Na kũsiwa nzou, nĩ terminology ĩsu wokia thota. Ĩsilya yu ya ũsiwa nzou. Ĩsilya yu no nambie ũmantha ĩsyĩtwa ya ũsanii. Yu na mantha ya kĩtembwa mbaazi. Mbaazi tisyo nzou. Wĩsĩle ũmisye va? Originally. Ĩsyĩtwa yakĩtie kũka automatically. Feeling. O feeling tu. Yeah. Weethĩa yu kava nzou. Neethĩa masame nzou. Na wĩsĩ nzou syĩ mũyo mũno syĩkĩtwe kĩw'ũ kya nathi. Ĩĩ. Yu neethĩa natũmĩa kyuo kĩĩ kya nzou, na nũndũ nĩsĩ ũndũ nzou syĩ mũyo. Ĩĩ, syĩkĩtwe. Nĩmoshika. Na nĩnesie ũshika. Nũndũ yu nakũnĩwa simũ nĩ shambiki syĩ Dammam, Saudi Arabia. Syambĩa latest yakwa kuma songete vyũ mpaka Arabu. Saudi Arabia? Ĩĩ, Dammam. By the way, nalilikana kawathi kaku ka Lebanon. Ĩĩ, ve wathi nĩnĩte Lebanon, mũrembo wĩthaa Lebanon. Lebanon? Ĩĩ. Ĩ, mamanyanĩte va? Ĩĩ, sanii matembea mũno. Haya, asante sana. Mitamboni kama kawaida, ũsyĩtwa wa kĩtembwa mbaazi. Originally bandi, umĩte vako? Mũsyĩ nĩ va? Nzyaĩtwe vandũ vetawa Kĩkandu Kyuasenĩ, ambapo yĩ Mũkũyũnĩ. Ya Mũkũyũnĩ. Ĩĩ. Yeah. Originally bandi. Kwanza, Kĩkandu kana waziwa? Kĩkandu. Kĩkandu? Ĩĩ, Kĩkandu village. Lakini bandi ndwambĩta Kĩkandu, wambĩta Kaiti. Kĩkandu nĩ village, noonie nĩtũmĩe Kaiti nĩwĩsĩ sub county. Nĩwĩsĩkĩe na nĩ nene. Kaiti nĩ nene? Ĩĩ. Avanga bandi ĩtwĩka ya sub county? Ĩĩ, ndiendaa yĩthe yĩ nini, nendaa bandi yĩthe yĩ nene. Ĩ ngoma u? Ĩĩ, tondũ yu nesi ũneneva. Yeah. Okay. Haya, sawa, sawa. Nĩsĩ, volume waku ya mbee wa rekodi ndende, by the way. Ya mbee na rekodi tu like 2002. Ĩ? Nĩ tene. 2002 nĩw'o warekodete volume yaku ya mbee? Akianga. Nang'ang'ana myaka ĩsu yonthe mpaka yu mbandi nesi ũshika. Savari ĩno ĩthaa yĩ ndaasa mũno. Mpaka weka kuma 2002, ĩkũsonga, ĩkũsonga, ĩkũsonga. 2002 volume 1. Ĩĩ, lakini yu narekodi volume 1 nĩnekalile myaka mingĩ mingĩ ndĩsokona tu. Okay. Ĩĩ. Yu tasisya mbandi ya volume kyaũ? Yu nĩ latest album ya katano. Volume 5. Yeah. Kuma 02. Asi ĩvinda no yingĩ iko. Kana no mbandi ĩtanamba ũkwata sponsor sya mbandi kana? Nĩsĩ yu nambĩĩsya. Kana ko wakũnia wathi na wavaka ai. Kana namba ĩkana wathi. Kana ĩ feeling yaku ya kwonĩsya andũ. Nĩsĩ kĩla mũndũ atĩĩa feeling yake na ĩimo yake ya mũsyawa ya wathi. Yu nakũna volume 1 nĩsĩ ndyashika. So nĩnatekie ĩvinda sana, ishambiki ingĩ syĩse kũtambũa kana ũkweli yu nĩ mwini. Nũtekia ĩvinda. Ndwĩsa ũkũna volume 1 ũshikĩte nĩ vinya mũno. Yeah. Wambũti na volume 1 watũlĩa. Natũlĩa. Wesa kwĩkala wasya. Imo yesa kũka ĩngĩ, nakũna 2. Wakũna. Nakũna 3 nĩw'o nashikie shambiki wethĩwa nakwa mbĩtĩtu nĩ kwa. Wathi ya mũkũnga nĩ volume cha? Volume 3. Volume 3 yu? Yeah. Ave Kavundĩlwa, nĩ Kavundĩlwa kana waketaa kau? No volume 3 ĩsu bado. Bado volume 3 ĩsu. Yeah. Waka nĩtũkĩte vau. Yu kwa bado eleze, yo ũtungi waku wĩthaa wĩlye ata? Ũtungi waku nĩ feeling ĩ, nĩ ĩimo ĩ, nĩwĩsĩ wĩw'aa mũndũ athasya ĩ, nĩkilye nĩ ithi ngona, na tu ngona ĩ mũndũ yũmbĩa, kwate thangũ yu kaine. Yo ũtungi waku wĩthaa wĩlye ata? Ũtungi wakwa twasye no talent. Na ĩtha mũsanii no nginya wĩthe na talent, ambapo ve andũ asu masyaa yĩimo. Na creativity. Yaani, yu mayĩtaa yĩimo no nĩ spirit ĩsu ya ũsyawa ũkethĩa w'o kĩndũ kĩũkũthĩny'a kĩ nthĩnĩ. Na maũmau maku maĩ naku ĩtina vyũ makũnaa mbaya. Ĩĩ, tondũ wa ũmau wakwa ũla wainaa yu. Nonaa nokyo nosie talent ĩsu yake. Wethĩe ĩveva yu ya wathi yĩvo, yĩ kwenyu vyũ. Ĩĩ, na nzumbũĩte sana, ona ndikwĩa ũngĩ nthũkũmĩte nĩw'a wathi winĩte mũtwe. Ĩĩ. Yu ũtambĩte ũrekodi volume 1, wamanyie ata kana no ũlike wathinĩ wa mbenga? Wathi wanzumbũĩte vyũ ũkethĩa nĩ mũnini twĩkũna tũmaandĩko nĩngũsũnga. Na mbathi isu syonthe, syonthe syethaa vaa mũtwe, isu sya Kĩmangũ, Ndũnũ sya Mbũkũ. Isu nĩsyo wasũngaa yu? Ĩĩ. Wethĩa no kũya ũkainĩĩa vyũ? Na inaa syonthe mpaka ngatũma salamu. Kiang'ani. Ĩĩ. Wethĩa yu, wethĩa kwĩ makai matasĩ matukũ aa, ũkakomana na mũtoto ũtũma salamu sya Kĩmangũ mpaka pole, bondia. Ĩĩ. Salamu. Ĩĩ. Aya. Okay, Sawa, sawa. Nthĩnĩ wa volume 2 yaku, lilikana wathi ĩva? Volume 2 ve wathi washikie mũno wetawa Mpenzi Mariam. Mpenzi Mariam, by the way. Ĩĩ. Yu nĩ wathi ĩngĩ yashika sana. Mpenzi Mariam. Ya Woria. Aha. Yeah. Ya reality kana ya ũtungi? Ũtungi, o syonthe sivulanĩte. No ndukulanĩte ũu, nĩkwatanĩte ũu. Ndio safari ya Kanani ĩtha ndasa. No lazima ũkomane na ing'ang'i. Nĩ sawa vika mũto Jordani ikaũngamĩa vo. Nĩwe wasya, ai, Mose akũna kĩw'ũ naĩ. Ĩĩ. Aya, sawa, sawa. Nthĩnĩ wa volume 3 yaku. Ũsĩ, tekalĩte o mũno tĩthĩw'a ngewa sya Kaiti. Tesa kwĩ tũwathi twoko tũseo. Wathi wĩtawa Kavũndĩlwa. Ĩĩ. Ve wathi wĩtawa, nthĩnĩ wa volume 3 ĩsu ve Mũkũnga. Mũkũnga wa Kaiti. Mũkũnga wa Kaiti. Wĩtawa Mũsũi wa Nzũũ. Mũsũi wa Nzũũ. Ve Kavũndĩlwa. Kavũndĩlwa. Mbosi Ngitaa. Aha. Na Wambua Kawĩve na Judy Nzisa. Kabisa. Isu nĩ volume, ĩyo sio ya volume 3 yaku. Ĩĩ, isu ndĩsĩ kana ve mũndũ ũkamba ũtamĩsĩ. Kabisa, nũndũ wa Kavũndĩlwa sana. Ĩĩ. Lakini ndĩsĩ, ĩ volume 3 yaku yaĩ feeling, ĩĩ, kana yaĩ reality. Ndĩsĩ ndyaĩsaelewa nesa. Syĩndũ isu mbingĩ syũkaa syonthe ikwatanĩte, nĩsyanĩw'e. Ikwatanĩte. Ĩĩ. Awĩsĩ mashabiki no ta masya kawathi kaka Kavũndĩlwa vandũ kaingĩ. Ve ũndũ kaweta mbaba. Ve mũndũ wakosea heshima mbati. Ve mũndũ wambangĩte naĩ wendaa ũtwĩkĩa nzũũ ndũlũ. Ehe. Na ningĩ twamũkania, nĩweewie. Oh, nĩwakania, isu syathelile. Ĩĩ. Na nĩwamwakeie? Namwakeie. Wamwĩa bro nakwekea. Ĩĩ. Lakini ti rahisi. Ĩndĩ saa ingĩ ti rahisi, lakini no ũseo ũkethĩa, o ĩla mũndũ mwakinya no kĩatũ kana mwakosana. Ĩĩ, maĩ makosana. Aũme nĩ lazima. Ĩĩ. Nĩ mathoka elĩ me kyondonĩ kĩmwe mailea kũngũlany'a, ona mũndũ ti ũkosea o mũka, na nũmwendete. Ĩĩ. Ĩvũthĩthĩa syĩndũ imwe no lazima syĩthĩwe kw'o. Okay. Aya, yu no uma volume 3 yu. Ĩĩ. Volume 4, walikile na kinya ĩva? Volume 4 yathingithĩtye ndunia vyũ, ve kinya yetawa Star wa Dunia. Ĩvathi yaku yetawa Twĩ Sawa nĩ volume kyaũ? 2. Volume 2, okay. Ĩĩ. Aya, wasya ve Star wa Dunia. Kate Lebanon. Aha. Doctor Sweet Peter. Daktari? Ĩĩ. Ehe. Corona. Ehe. Na Senator Mbau. By the way, Senator, nĩngũlilikana wathi ya Senator Mbau. Ĩĩ, ĩla yakũna road show kũu, aha, Makueni yonthe. Aha. Wasyoka wakũna Daktari wathi. Daktari no nĩminĩte we. Aha. Kate wa Lebanon nake. Kwanza ũsu ũtesete mũno. Nĩwĩsĩ ũsu na bado nĩngwona ũshikĩte vyũ. Ĩĩ. Aya, sawa, sawa. Kama kawaida. Mitamboni kama kwenda nthĩnĩ wa volume 3, volume 4, tiw'o? Volume 4. Oyu tũnena ti volume 5. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa volume 5. Na nĩngwona matukũ ano ũvangangĩte ndanzi mũno. Nũkũnĩte ndanzi mũno, nĩngwona. Nĩnenevie, ndiaesa ũkw'a ngoo. Ehe. Kuma 2002 mpaka yu myaka mingĩ. Ona ala twambĩĩe mwĩ masembie no koti wa ngwete kĩwanza. Ehe. Ĩĩ. Okay. Ithui show tũkũnĩte vyũ, na nĩnakũnie show vandũ vetawa Sotik Rift Valley. Ndĩsĩ kana ve mwini Ũkamba wa Atĩ va? Kĩlavu kĩtawa Diamond Sotik kĩ Rift Valley. Kĩngĩ nona kĩtawa International. International kĩva? International ĩ Mũkũyũnĩ. Oh, okay. Rift Valley nũnakũnie mbandi? Ngũnĩte show Rift Valley. Aha. Ngakũna Meru vaa Majengo, vandũ vetawa Kangainĩ. Aha. Yeah. Ĩ, kwani yu nĩwĩsĩ aingĩ, aini no tendaa ũmanya siri syaku no, lakini ndienda ũmanya siri syaku mũno. Yo ilavu syo ũmanyanga ata? Na ũtonya ũvangĩthya wathi. Nĩwĩsĩ vandũ vakũlasya ilavu kyu nĩvangĩthya nĩambĩĩa va? Yu ta ĩsu ya Sotik ve mbeste wakwa wĩthaa e mũsikalĩ ngalĩko ĩsu. Aha. So nĩwaniũnganisye aneena na manager wa kĩlavu. Aha. Na kĩmwana kyake kyũkĩlĩte. Aha. Naenda kĩkũne show ku. Aha. Na kwĩ Akamba aingĩ ku. Na masũngwa vyũ? Vyũ. Masũngwa vyũ. Entry maiva 200. Ehe. Nzũũ syasuwa mpaka kwakya. Kabisa. Yeah. We, aya wambĩa kĩngĩ wakũnie Rift Valley, Rift Valley wa? Meru. Meru? Yeah. Meru. Meru Majengo. Masonga vyũ. Vyũ. Matambwĩre nzũũ vyũ, machongaa mĩraa, maete nzũũ. Kabisa. Yeah. Aya, sawa, sawa. Ehe. Nthĩnĩ wa volume 5. Ĩla nĩyo latest. Latest yaku. Mashabiki kwa mĩtũkĩ nĩ kwenda ũmũnengerelia thoni kana wĩthĩ at least mwamba ũtambwa. Ve wathi ũkwĩtwa ĩ? Utisi nzũũnĩ. Wĩsĩ tene takwata ve ndaĩ yetawa utisi nzũũnĩ. Ndĩkasye nĩ ũvaa wa mũtumĩa. Ela yu, ndikwelewa. Utisi nzũũnĩ nĩ feeling. Isu nĩ feeling ĩnokie. Aha. Na ĩna, tunavoa ngũĩ. Ĩ? Lakini yu ndũyĩsie kũete thĩna. Aha. Mpaka yatũsanĩsya. Aha. Ĩ. Na mbosi ya mwaki. Mbosi ya mwaki nĩ mwanake mũnyanya mũno ũsyaĩtwe kũndũ kwĩtawa Mũkũyũnĩ Mũng'eli. Aha. Ũsapotĩte mbandi ĩno sana. Aha. Ĩ. Wathi wamwĩa bro na kweka ngũtũngĩe mũvea. Ĩno nĩ mũtũngĩe mũvea. Namba kũtũnga. Wĩkĩte. Ehe. Ati ũngĩ wa ĩvo. Kabisa. Ĩ. Ndĩsĩ mũndũ kwasya mbosi ya mwaki akwa na mbosi wĩthaa na mwaki. Ai, andũ aingĩ monaa ta ũkua ĩvuti, ti ĩvuti. Aha. Ĩ. Haya, sawa sawa, mitamboni kama kawaida, ngalĩko ĩsu nĩsĩ maũndũ me sawa sawa. Mbandi yĩ mitamboni ĩtawa Kitembwa Mbaazi. Kaiti Boys. Ũnakuta wa mitamboni kama kawaida, masongero nesa. Ngalĩko ĩsu nĩsĩ wĩ chonjo. Na kwa ngalĩko ĩno ĩngĩ bado tu fiti kabisa. Wambe ũkwate wathi wĩtwa Tisi Nzũũnĩ.